Mais silence, les rêves enfantins, l'avenir en sa nuit ne les entend. Et des plus belles graines tant de fruits, déjà m'ont fait essuyer le mensonge. J'ai fait mon deuil de mes espérances, comme je le voulais. Crois-moi, cette fleur la plus belle parmi les joies humaines, et qui orne aussi ta vie, ne fleurira pas pour moi. Certes, c'est une chose bien amère que de connaître l'existence d'une beauté, d'une splendeur pareille, tout en étant obligé de se dire, alors que le cœur a sa fierté, elle ne t'est pas destinée. Mais n'est-ce pas absurde et ingrat que d'exiger un bonheur éternel quand on a eu la chance d'en recevoir un peu? La science que j'ai suivie au fond de ces labyrinthes, dont j'attendais, dans l'aveuglement de la jeunesse, la confirmation de mes plus pures joies, la science m'a tout corrompu. Oui, je suis devenu bien raisonnable auprès de vous. J'ai parfaitement appris à me distinguer de ceux qui m'entourent, et me voilà isolé dans la beauté du monde, exilé du jardin où je fleurissais, dépérissant au soleil de midi. L'homme qui songe est un dieu, celui qui pense un mendiant. Et celui qui a perdu la ferveur ressemble à l'enfant prodigue qui contemple au creux de sa main orpheline les quelques sous dont la pitié l'a gratifié sur son chemin. Mais que personne n'impute au destin notre isolement. C'est nous seuls qui prenons plaisir à nous enfoncer dans la nuit de l'inconnu, dans le froid d'un autre monde, peu importe lequel, pourvu qu'il nous soit étranger. S'il se pouvait, nous abandonnerions la zone du soleil pour nous ruer plus loin que les comètes elles-mêmes. Il n'est point de patrie pour le cœur sauvage de l'homme. Et, de même que le rayon du soleil dessèche les plantes de la terre qu'il avait fait s'épanouir, l'homme se plaît à détruire les douces fleurs qui s'étaient ouvertes en lui, les joies de la proximité et de l'amour. Prends-moi tel que je me donne, et songe qu'il vaut mieux mourir d'avoir vécu que vivre de ne vivre pas. N'envie pas les hommes exempts de souffrance, ces idoles de bois à qui rien ne manque, parce que leur âme est misérable, qui ne se préoccupent ni de la pluie, ni du soleil, parce qu'ils ne possèdent rien qui puisse requérir leurs soins. Qu'est-ce que l'homme? Comment sais-je alors? Comment se peut-il qu'existe dans le monde un pareil être, chaos de fermentation ou de pourriture, à l'image de l'arbre mort, incapable de maturité? Comment la nature tolère-t-elle ce verjus dans la douceur de ses vignes? Il dit aux plantes, « Je fus un jour pareil à vous. Aux astres purs, je deviendrai comme vous, dans un autre monde. » Entre-temps, il se disloque. Il exerce sur lui-même tous ses tours, comme si l'on pouvait reconstruire, à l'instar d'un ouvrage de maçonnerie, de la substance vivante une fois désagrégée. Mais que tout son ouvrage n'arrange rien ne suffit pas à le désarçonner. Ce qu'il a fait demeure toujours un tour de force. Malheureux qui sentait cela, qui ne pouvait parler non plus de vocation humaine, qui êtes tout pénétré vous aussi du rien qui règne sur nous, qui comprenez que ce pourquoi nous sommes nés n'est rien, que ce que nous aimons n'est rien, que ce en quoi nous croyons n'est rien, que nous nous épuisons pour rien, et pour dans le rien lentement nous engloutir. Qui puis-je si les genoux vous plient quand vous l'envisagez en face? Moi aussi j'ai sombré parfois dans cette pensée, criant « Que ne portes-tu la hache à mes racines, esprit cruel ?» Et je suis encore là. Il est vrai, la vie est pauvre, solitaire. Nous vivons ici comme le diamant dans la mine. Pour retrouver le chemin des hauteurs, nous demandons en vain par où nous sommes descendus. Nous sommes pareils au feu qui dort dans la branche sèche ou le caillou. Nous ne cessons de lutter pour trouver la fin de notre étroite captivité. Mais ils viennent, ils compensent des éons de lutte, les moments de libération où le divin brise les barreaux de sa cage, où la flamme se détache du bois et s'enfle victorieusement au-dessus de la cendre, où il nous semble enfin,
que l'esprit délivré, oublieux des douleurs, de l'esclavage, revient en triomphe dans les galeries du soleil. À présent, il faut se dire, sois sage, prudent, ne dis rien, si vrai que ce soit, quand tu es sûr que c'est peine perdue. Ne sacrifie jamais ta conscience à la raison, mais sois sensé. Voici une règle d'or. Ne jetez point vos perles aux cochons. Et ce que tu fais, ne le fais jamais dans l'excitation. Réfléchis froidement, puis exécute avec flamme. On peut bien dire avec certitude que jamais le monde n'a présenté un aspect aussi chaotique qu'à présent. Il n'est qu'une infinie variété de contrastes et d'oppositions, de l'ancien et du nouveau, culture et sauvagerie, méchanceté et passion, égoïsme sous peau de mouton, égoïsme sous peau de loup, superstition et incrédulité, servitude et despotisme, intelligence dénuée de bon sens dénué d'intelligence, sensibilité dépourvue d'esprit, esprit dépourvu de sensibilité, histoire, expérience, tradition sans philosophie, philosophie sans expérience, de l'énergie sans principe, des principes sans énergie, de la rigueur dénuée du sens de l'humanité, un sens de l'humanité dénué de rigueur, de la complaisance où perce l'hypocrisie, de l'arrogance éhontée, des jeunes qui font le barbon, des hommes puérils. On pourrait poursuivre cette litanie de l'aurore à la nuit, sans avoir dénombré la millième partie du chaos humain. Mais il faut qu'il en soit ainsi. Naviguer en rivière n'est pas difficile, mais que notre cœur et notre destin nous précipitent au fond des mers et nous projettent au haut des cieux, voilà qui forme le pilote. Et comment tenir son cœur dans de belles limites, quand le monde vous frappe à coups redoublés? Plus nous nous trouvons aux prises avec le néant qui nous entoure, tel un gouffre béant, ou avec ce quelque chose à mille faces qu'est la société humaine et son activité, qui sans forme, sans âme et sans amour, nous persécute et nous disperse. Et plus la résistance doit être passionnée, violente et véhémente de notre part. Ô éternel mystère, cela que nous sommes et que nous cherchons, nous ne pouvons le trouver. Ce que nous trouvons, nous ne le sommes pas. Les hommes ont peur les uns des autres. Ils craignent que le génie de l'un ne dévore l'autre. Et voilà pourquoi ils s'accordent volontiers la nourriture et la boisson, mais rien de ce qui assouvit l'âme. Ils ne peuvent tolérer qu'une chose qu'ils disent ou qu'ils font, une fois saisis par l'esprit d'autrui, se convertissent en flammes. Les insensés, quoi que les hommes puissent se dire, qu'est-ce d'autre que du sarment qui ne redevient un feu que quand le feu de l'esprit s'en empare, de même qu'il était né de la vie et du feu. Qu'ils s'accordent réciproquement cet aliment, ils ne manqueront pas de vivre et de resplendir tous deux, et aucun ne consumera l'autre. Il sert à tout depuis trop longtemps, le divin, et une race ingrate et rusée gaspille, pour son plaisir, épuise du ciel toutes les forces bienfaisantes, s'imagine, quand le Très-Haut cultive le champ pour elle, connaître est l'astre du jour et le dieu tonnant, et sa lunette scrute et compte et fixe par leur nom les étoiles du ciel. Le Père, lui, étend sur nos yeux un voile de nuit sacrée, afin qu'il nous reste un lieu. Il n'aime rien de sauvage, mais violence, étalée jamais ne forcera le ciel. Trop de sagesse ne vaut pas mieux. Qui le connaît, c'est la gratitude. Mais c'est trop à garder pour elle seule, et un poète aux autres se joindra, volontiers qui l'aideront à comprendre. Mais l'homme affronte seul et sans peur son Dieu, quand il le faut,
sa simplicité le garde, sans besoin d'armes ni de ruse, le temps que ce manque de Dieu se change en aide. Et notre cœur, en vain le cachons-nous en nous-mêmes, notre âme en vain, nous la tenons captive, car qui donc, nous les maîtres, nous les disciples, peut briser notre élan? Qui donc nous interdirait la joie? Le feu divin lui-même, nuit et jour, s'efforce vers un brusque embrasement. Viens donc, et nous tournerons nos yeux vers l'étendue, pour y chercher, si loin soit-il, un bien qui sera nôtre. Une chose demeure ferme, que midi sonne ou que le temps s'allonge, dans le cœur de la nuit, une mesure est là toujours, commune, à tous, et chacun cependant reçoit en propre son destin. Chacun s'en va, chacun s'en vient au lieu qu'il peut atteindre. Viens donc, et qui pourrait mépriser le mépris, sinon ce triomphant délire qui saisit les chanteurs soudains dans la nuit sainte. Cependant, ô douleur, notre race oublieuse des dieux est plongée dans la nuit. Sa demeure est semblable aux enfers, et chacun, dans les chaînes, d'un geste défini, au milieu du tonnant atelier, n'entend que son propre travail. À le labeur de ces hommes farouches, l'effort puissant des bras, la peine persévère et pourtant se révèle inféconde et pareille aux stériles furies, et sera telle encore jusqu'au jour où, sortant de son rêve anxieux, l'âme des hommes, juvénile et joyeuse, soudain se lèvera. Et tel aux yeux de l'homme, quand il conçut, de haut dessein, ce feu qui lui, tel à cette heure, né des signaux et des actes du monde, à nouveau, un feu s'est allumé dans l'âme des poètes. Ce qui advint jadis, mais fut à peine ressenti, maintenant paraît dans sa neuve évidence. Et celles qui cultivèrent notre chant, souriantes sous leur servile déguisement, les voici reconnues, les toutes vivantes, les puissances mêmes des dieux. Tu voudrais les saisir, leur esprit souffle dans ce chant, qui jaillit du soleil des jours et de la terre chaude, et des orages au désert, et d'autres dans les abîmes, du temps plus longuement mûri, chargé d'un sens plus lourd, plus clair à notre cœur, et qui suivent leur errante voie entre terre et ciel ou parmi les peuples. Les pensées de l'esprit unanime s'achèvent en silence dans l'âme du poète, pour que cette âme, par elle brusquement frappée, et de l'infini depuis un long temps connu, frémisse de souvenirs, et qu'au feu de l'éclair sacré, son fruit, né dans l'amour, l'œuvre des hommes et des dieux, le chant trouve naissance, heureuse, leur rendant un double témoignage. Les hommes dans ce monde rencontrent la vie, comme sont les années, comme les temps ambitionnent, comme est le changement, ainsi beaucoup de vraies demeurent, que la durée se mêle aux années différentes. La perfection atteint telle unité en cette vie, que la noble ambition de l'homme s'en arrange.